Pada tahun 1997, para ilmuwan NOAA menangkap suara aneh dari kedalaman Samudra Pasifik. Suara itu diberi nama The Bloop. Frekuensinya sangat rendah, tapi volumenya luar biasa besar terdengar ribuan kilometer jauhnya. Awalnya, banyak yang mengira itu suara makhluk raksasa yang belum dikenal. Apakah itu cumi-cumi raksasa? Atau mungkin monster laut zaman purba? Tapi yang bikin merinding, sumber suaranya berasal dari wilayah dekat dugaan lokasi Atlantis. Meski akhirnya ada teori yang menyebut itu suara es retak, banyak orang percaya itu bukan sekadar suara alam. Mungkinkah ada sesuatu di dasar laut yang belum kita temukan? Jika Anda suka dengan video ini, jangan lupa subscribe. Ikuti fakta-fakta misteri selanjutnya.